Aluukkut, uanga Nikku Olsenimik ateqarpunga. Siullermik allamik TV-kkoortoqartussaagaluarami peqquteqavissumik pisinnaajunnaarmat qujanartumik uanga piareersimajuaannartuugama. Taava ingassaanga ullumikkut. Siullermilli pisiniarnera takoqqaalaartigut aat. Ima ullumikkut sila alianaattorsuunga. Nerisassanik alakkaalaassuugut ima Qaqortumi maani Brugsenimut suuteqarnersut. Taava taakku takussavarput suligissanerluta. Nassatarilaarpara una assiliivik. Suuteqarpammita. Pisiassaatai misissulaalerpagut. Ikaniittarput aalisakkat kisianni qerisuullutik. Maani aalisakkanik aannikuni peqarpallaarneq ajorami. Aajukua kapisillit. Kapisilikkut juumoq, ja. Taanna ilannguteriarukkani. Kapisilik. Aap, tiguinnaqaakka tassa taakku. Uku atussavakka. Yes. Ja, ana. Ukua. Yes, taakku pilluassapput. Ja, torrak. Tuu, tassa ajunngilluinnarpoq. Tuu, taanna, ja, taannaateriarutsigu. Immaqa kiinaratiisoq. Kiinaratiisoq. Kusanarnersiulaariarlugu. Ja. Aana. Kiinaratiisorlu tassa. Soorunami uanga kaffi mamaarigakku, kaffilioqqaalaassaanga. Qalaannarianngorpoq taamaalillugu. Tassa kaffi qalariikatappoq. Tuaviinnaq qalattarami kaffimukkaangama. Ullumi pisiniarpunga Brugsenimut, tassanngaannaq ajunngilaq arlaannik isumassarsiorama, ujaaseriarama aalajangerpunga aalisangaqujuit igalaarusullugit. Kapisilik pisiarivara, qaleralik, kapisilik pujuugaq. Naatsiiartarissua, naatsiiappaluttoq, saniatigullu unaruuaq aamma siatsilaarlugu akussaatut mamarsaataassooq aalisakkama. Miserassaa, aajuku. Eertat maasillu. Akuulaarlugu miseqqiarassuakka. Uku siatassannut aamma qavanut mamarsaatigissuakka aserortilaariarlugit. Ananassit ukununnga akugissavakka. Mamaq. Taava uku tassa imaalillugit siassavakka. Taamatut ajunngilaq. Taava una imaattunnguaq. Kusanarami aamma. Tassami ila aamma ingalluni Nutaamik ilinniarniarsaraluni, illinnartuliorniarsaraluni, ilaannikkut 80-kortarpugut. Aamma ingasorpassuit taamaattarput. Ja, tassa taamaalillugit nuannissapput imatut isikkoqarlutik puugutaasa iluaniikkunik. Taava massakkut una. Tassa annertunngitsunnguamik tassa naammarpoq. Taava aatsaannguaq una ammaqqammerpara. Annertunngitsunnguamik. Yes, aajuna. Naammatsittorujuuvoq. Aamma malilaassavara. Taava tassa uku massakkut. Imatut. Isumaga malillugu tulluartorujussuuvoq una kanerngi kikkorpassuit nalunngilaat neriartoraangami. Kisianni aamma siatsilluni imatut tassa torrassuuvoq. Yes. Uku uunneqannginnamik arriitsumik siarusaartissavakka aamma ilui qalalluarniassammata. Taava siatakka uku naammatsereerput. Kusanaq iliinnarlugit. 130 missaaniitippara. Qalakkiartorusaassapput namminneq piareernissannut immaqa 20 minutsit missaanni tassa. Kaffinngilaartuugama. Peri peri panernikoq. Timianni. Tarajussaatut immannguaq. Okay. Piareertorujuupput. Taava ananas. Tassa ukununnga raajanut tulluartippakka. Ananassit aamma ilalaassavakka. Taakku tunguarnitsilaassagamikku immaqalaannguaq. Kokosmælk. Kokosmælk. Aallualaarallu. Torrak. Uminnga marineerertilaassavakka. Okay. Sassaalliutiginissaata tungaanut. Aamma suli piffissaq sivikitsuarannguaq atorpara qujanartumik. Uagut Qeqertarsuarmi peroriartoratta. Meeraattali tamakku makku akuutissat Qeqertarsuarmi. Asuli. Taava massakkut tuslinnguuppakka qeqqortarissat siatsivimmut kissallugit asaortulaariarlugit. Naggataatigut ukununnga aalisakkat qaavanut mamarsaatigiissagakkit. Maata naammassapput ilaa. Mikisuarisariaqanngillat, tassa siatsivimmut siareerpata Kusanarnersiulaaginnassaagami. Suu tassa taakkua naammapput, taamaaleriarlugit siatsiimmut ikissavakka. Tassa ukua naammapput, nalunarneq ajorpoq. Ilittoorlugu, kiiutoorlugu, nalunarneq ajorpoq, naamasinnaavakka sumut killinnersoq. Kaffinngulaartuulluni. Ja. Taava massakkut siulioraliassakka kapisalik. Taanna aamma pisiama ilaat. Tipigi. Iluarnerpaajusarpoq aalisakkanut imaluunniit aminnerulaartut, kisianni aalisakkanut tassa pitsaanerpaajusarput. Saviit taamaattut. Ja, taava tassa aajuku imatut kusanartuliassakka uku sinneri aserortissavakka naqqanut ilillugu. Yes. Naammapput. Uaniittoq affaq. Yes. Ja, taava tassa taakku massakkut ukununnga akuliutissavakka. Taava tassa mamartorujunngorsimassapput pinngitsooratik. Ilimanaq. Taava qajua una ugguuna siikkut peerlugu. Akanna. Immaqa misililaassavara. Ingasunut pingaartorujussuusarami immaqa restaurantimi ingasartut pingaartittorujussuusarpara pinngitsuunngivillutik misililaarsimanissaat. Tassa mamaritikkusutara atisimavaa. Torrak. Una anginngitsunnguaq naammaannartumik uunga ileriarlugu. Ja. Tiitorfiusannguanngorpoq. Aa, ja. Qittoqitilaartussaavakka. Balsamico kinertoq. Aa, tipigik. Ja, siuleraq piareerpoq taamaalilluni. Suna tamarmi piariusammat taava ukua piaripallassuakka. Kusanartinniarpakka massakkut illinnartillugit. Taava sølvpapirimut. Imaali. Nerisussat eqqarsaatigalugu taava marlukkaassavakka taamatut. Taava qulaatigut immannguaq punneq. Taamaaleriarlugu immaqalaralaralunnguaq qasitittoq qaamasut. Taavalu taattut immaqalaannguaq. Taava tassa nammineq taamaalissoq. Taavalu limemik immaqalaannguaq imaaliaarlugit. Kisianni tassakka kapisilik ilipallariarutsigit avikkukku. Ja. Taava aamma aappaa. Yes. Ima uku pisariaqarpallaanngikkaluarpoq assigiinnissaa. Ila. Olivenoolia taannaasiit sutigut tamatigut ajunngitsorujussuusarami. Siatseqqaalaarikku. Taava silaaginnarlugu immannguaq. Allamik akunani taamaattunnaq. Aalisakkat suulluunniit sukkasoorujussuarmik quuttaramik. Taava sivikitsuaraannanngussaaq. Taava tassa naammapajaangajaavipput. Taava ukua sikatseqqilaaralaarsiuk immaralaannguaq. Kusanaq. Ja. Taava sakkukillivara. Ileriataannginniassammata. Taava miserpiassara. Taamaalillugu qalaliivikkama misera aamma piareersimassuara tassani. Uku takuterikkikka. Fiskeflødeliarlugu. Aromat. Immannguaq qasilit. So, aasiatakka kusanaq. Aajuku tassa piaripajaarput. Aa. Kusanartorujummik piassimapput. Tassa illinnarlutik piareeriinninnissaq tassa. Uuminngajaasa misiliassavara. Quunguilaarfissaavoq. Torrak, taava tassa ingaqqamut, taava tassa viiviinnitaa taanna mamaqutaasussaq. Ukua orsuat. Mikisunnguamik. Sialaaraq. Kanelit. Tassunga. Taavalu uku marluk. Tipigit. Tassa taava massakkut una viiviinni. Kanelisunnialaarluni mamaqaaq. Tassa massakkut imigassartaa nunguppoq sukkuusaannanngorluni. Pissanganarpaluk. Taava massakkut taanna una kuliutissavara. Miseraq piareerpoq. Unarujussuarani. Ajornaqaarmi kusanaq. Tipigittorujorujussuupput. Parnaartat takusinniaramik immaqa mamarsaatigalugit. Aamma ililaarlugit. Annertunngitsunnguamik. Ja, taamaalillutik piareerput nereriaannanngorlutik. Unnummut qujanarujussuaq isiginnaarassi aamma nuanneqaaq immiussilaaratta taamatut. Ajunngikkisi.